Waangalizi watukufu, lugha ya makatalu ya sheni ya hamu kusina Komori. Kehale yapvo ngamdjo hende na urenga mwananyasi Mohamed Farid Mbashahid na ngule ibo la Réunion. Ili ridje na hwendelea no mpango, mpango wa mwana, rakantsi, ridje nele, ne sino, abongwe. Na mstahamilie zi dakika ze segondo zabaki na sindwanisa mpango, kehale yapvo. Mpango ikao rionesa ze mada muhimu zidjoka harumwa mpango uwo. Na mwasheleza nukaya ngamdjuwa upoze masuala yahanyu. Harimwa ze commentaire, ngamdjuwa uzapvenge nusu yahe masuala yahanyu ikao ngamdjuwa tia harimwa commentaire yahe live inu yo ikao ngaendeleao harimwa Facebook, ngamdjo pitia harimwa YouTube mahala pvanu, insha Allah. Mungu ashukuru na mkama katanu. Mhisa mdjia, ngamridungao na ngamdjuhida na utangaza ompango wahatru, insha Allah. Ili wandru wendji washinde wadunge mada ndraru muhimu ikao zende na upanga ompango wahatru unu. Namwambiani ukaya nde maha mitsanu yahisa, yandisa, rangu ndo mdhulumiwa wa raisi mzamani mheshimiwa Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, ne mobilisation ikao ipviri 2000 rakaniyo, harimwa iho Komori na hunu no harimwa edunia kamili wajau. Ngadjo pvirilia harimwa ye actualité ndziro ikao ngairemao yentsi hatru haswatan. Nde ze ndzaya zarema harimwa ye Komori uliho ndo mtsau ulio ndo mheo upvahe mnanyunyi wahe ye Onicor. Onicor ikao ndele shirika lo wangiza ntsohole na uhihuza iho Komori ikao lihisa lisihi ho ngamani, malheureusement. Wajau ngadjo pvirilia mada ya raru tsena harimwa ye mremwa zifungo za mapesa tso mashashi, yaani ndo mfungwa wa lamanda waho ugangi ikao, ujandji ikao ministre wahe sport Djaffar Salim hende na hufanya harimwa le shirika la Inter Îles, ikao nguwambilwa ya ilipve ye Inter Îles zihwi milioni 10 za mapesa ya shikomori na lamanda ya 100,000, ngamfikiri nde hali. Ngadjo pvirilia mada zindji, wa ima izo nde ze mada zidjo shindjia, haswatan o mpango wahatru ndasi ne mwananyasi Mohamed Farid Bashahid, rangu nda iho La Réunion. Ngamdjo kaya makati yanu haisa ha tariha ngurlindo, apvo ngwe ngamdjo henda na humtsaha ili ritsimrengeni wakati mwindji, rahane wakati rakazizana. Makati yanu ngamdjo kaya hayi antenne rangu nda iho La Réunion, rimtsahe e mwananyasi Mohamed Farid Bashahid ikao e studio ngwarambia ukaya hahisa nge tayari ngulindo e ubeti wahatru, rimrenge yandjie harimwa ze mimbari zinu e makati yanu wayo. Marahaba mendji. Na mbakie harimwa ze mimbari zahatru, ngamdjo rantsahe mwananyasi Mohamed Farid Bashahid rangu nda iho La Réunion, marahaba. Mohamed Farid Bashahid rangu nda iho La Réunion, salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh, mwanama Ahmad Larif. Marahaba mendji horikubalia, ngasina mida mindji kabisa karidjashinda ra uparisa harimwa ze mimbari zahatru zinu, ngamdjuao ukaya wewe mwengoni mwa kizimberi ikao wo udjibiwa tsena ushukuria ze mipango zahe sheni Opinion Libre Comores wa ima leo, renge miadi ya ukaya, insha Allahu, ngadjo hudja rihadisi pvanu ndasi nawe. Ye hawa ngiyo dje iho La Réunion? Mashallah, ye hawa ngiyo ndjema ndrondrondro. Haku, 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 ça va. Ndo kaya nizo nuhambia ndo ka mi udjibiwa hadisi. Pvanu ngodjo kaya wende mndru ikao mi ukubali tsi hadisi nda mi naye harumwa ze affaire zinu. Sha pvanu mi mndru discret ndrondrondro. Sha ika nda we Ahmad Larif mi tsokubali. Surtout harumwa sheni yaho, mashallah. Marahaba mendji, marahaba mendji, ngapvo wandru wendji ikao hakika wo ukubali ukaya isheni hatru udjibiwa neze mipango zahao. Wo sikitiha wo zintsihu za mwisho zinu, mezi ya mwisho zinu, zitsona ze nafasi rado fanya mipango yahatru nadi na senga redo na washukuria. Mwananyasi Mohamed Farid Bashahid, rihula ika pvanu ha mada ndraru muhimu, ika ngamdjo na uziredjeza pvanu tsena. Nde maha mitsanu yaho mfungwa wa Ahmed, waho mdhulumu shiho wa Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, ne mobilisation ikao ifanyishiha ikao ndawe no wananyaho wahe collectif ya La Réunion, mka mwengoni mwa ze msampanga za utsonga e réussite iyo ifanyishihe. Wadjau ngadjo virilia ze ndzaya zarema harumwa entsi yahatru, haswatan nde ajali ya hundra ye Onicor, watsoshinda wawagiza ntsohole wakati yabidi wayagize, neka wayagiza itsotosha owakomori, wandru ikao kwadjatimizi milioni ya wanadamu iyo hatwari. Wadjau, ngadjo virilia omfungwa wa kimahakama wa roha, wa ukaya ministre des sports, udjuwa ha isimu ya Djaffar Salim, hende na urema zifungo za ulipva milioni 10 za mapesa ya société Inter Îles, ikao hado pashia ha madjandji, pvatsina ulipva mba hindru, yaridi yaremwa zipvijana za ukaya lamanda ya dommage et intérêt, yani kaoleshi ayo. Ngadjo virilia emada yo ima, kabla ya undjia harimwa emada yahatru, ze mada razifumbua zinu, ngadjo ndjia harimwa ye actualité dramatique. Nando ze vedeti ikao zende na hwangamia harimwa ye bahari ya Komori baina ya Anjouan na Maore. Ikao rihundru habari zia wandru 432 mkinishiha raha kwatsudjulwa pvahanu walio. Rikatsaha upvehe omhono wa shanga wahaho usoni mwa Wakomori, usoni mwa ze famiyi zinu, kabla ya udjobua mpango hatru kirasmi kwezi. Hahwadisa, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده. الحمد لله رب العالمين. Wakomori, mrishiliyao harumwa ze ntsanantsa zahe dunia, ndo mwambiani assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwanama Mhadi Larifu, unu linu tanga, e Komori ketsina maesha, wanadamu ngwadjuhao watrawe. Jahazi mbili, ikao e jahazi ndzima ikana wandru 32, wangamia. E jahazi ya pvili, wandru kwatsushinda wadjuwa isabu. Unu mswiba mdziro. Inu hatwari. Ye Komori yangamia pia. Wandru ngwafao. Ili hautsotsawa o dhulma ne ze tabu zilio harumwa ye ntsi yahatru. Yapvo zo ndjo hamba nde kiislamu niambe alhamdulillahi rabbil alamina. Na hambia imalahoni yaho wanadamu wanu wafia harumwa ze bahari, tsiwadjilia ho tangani, Wakomori wawadjilia ho tangani, pvo wakati kao wadesao ye ntsi yahatru kwatsina mbahamu, tsoka yontsi, sha ngwao harumwa mabara ngwatabeyao na utsaha ufaume basi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu narehemu wananyasi wanu. Hudja uhusu ukaya, malheureusement, rizo ya rangu ndo mdadje wa Colonel Azali Assoumani harumwa yezi ya Komori rangu 2016. Maranga mendji ngaremao ye ntsi yahatru. Nyafatizi ndji ngaridjiriyo harumwa ye ntsi yahatru. Kapvatsi hata mbahisi yaho wandru ikao warenge ye ntsi yahatru otage. Huzamba yazo ya bukaya, makati yanu nge harumwa matembezi pvondze. Kadja paro ishiya deuil national. Wakati kao pvefa mndru mdzima, waheze ntsi minkudu, si humona, hapveha mhono wa shanga. Ezinu nge mndru wa Komori, warambwe ukaya hakika mwanadamu woyi, katsi pvanu, hau hafadhwi ndo taifa la Komori, mwananyasi Professeur Bashahid. Ambani ukaya ramtiti, ramhuu, ramdrumshe, ramdrumme, wahisa warambuwa ka Azali Assoumani nukapvo. Katsina fikira za madesantsi, katsina bira, ngena emasara hange ikao ndo yalondao ndao, wao makapvu, kwatsina fikira tsoka yontsi ya hamba, ya hwendesa ili ye Komori yende usoni. Ramba, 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 ramba. Rilili, rilili, rilili. Eza baki pvanu hindri Mhadi Larifu. Eza baki pvanu ngandzo zitrendwa. Ngandzo zitrendwa pvaha inu. Ngandzo rizindjiye harumwa zitrendwa. Eka karidja ndjiya harumwa zitrendwa eleo yinu za ushangaza Azali Assoumani, au za utowa Azali Assoumani, yapvo ngaridjo uriki piya. E Komori ngedjo uriki piya. Nde mana kala yo yinu, ngaridjo hadisi ndrongoo zindji, baada ze sujet kao ndizo wazidéterminer. Sha ngaridjo hadisi ndrongoo zindji za ufanya, insha Allahu Taala, ili Wakomori walawe harumwa ze tabu zinu. Marahaba mendji mwananyasi Bashahi. Wangalizi watukufu, ngaridjo henda na hangisa ompa hatru harimwa ze thème muhimu ikao ndo razibaliya udja pvanu. Hama lena mna ramu nishiyani. Ngasina thème ndraru muhimu, ngaridjo hadisa harimwa e thème yahusu omremesheho wahe ntsi yahatru wahusu ze ndzaya, ikao zele na urema e Komori rangu ndo mtsawo wahe ntsi hole, ngasina mezi mendji hudja pvanu. Mwananyasi Mohamed Farid Bashahid, ngoilozoje ye faillite yahe le shirika la uwagiza ntsohole na uvuza ntsohole la ONICOR, ikao kabla yahe dhwamana ulo nilo leo Mirwadi, le shirika linu lika na mapesa, lika utia faida, lika ujibu ye mahutaji yahe Wakomori, wa imma rangu mezi mindji hudja pvanu, le shirika linu kalitsujibu ye mahutaji yaho Wakomori. Yezinu ngozelezoje harimwa mwendo faillite wa haraka wa shirika hama nda linu, nana mashirika yasaya yahe dola kwezi. Marahaba mendji le suala ilo. Handani Mohamed Larifu, ngamondzo nirende hommage ye mwanadamu, mwana Mmwali, yakana le shirika ilo. Mwana Mmwali yakana le shirika ilo. Sha mele dzina lahe ntsulesheleya. Basi mapesa ya rantsi yapvo, yaka mamilioni na mamilioni za mapesa, kapvadja paro pvuza ntsohole. Leo inu, ani mwananyasi Mirwadi, hadja harenge le shirika linu. Linu shirika ikao ngalandzo ankili. Ngandzo biswara. Namna kawe ke mwanadamu ngena ze biswara ngena izo, karidjadjo waswili pvanu. Sha izo ndjo urenga mimi, nde makaulu yahe. Ye mwezi 17 ya août, mwanama Mohamed Larifu. Baada raka rambilwa ukaya ye ntsohole ngawadjuko udja 12 000 tonnes. Basi mwezi 17 rarambia ukaya ngawadjuka udja 5000 tonnes za ntsohole. Zidjuka hudja harumwa ye poro ya Ndzuwani. Harenge mrongoo tsena. Le 20 août, mwanama Mohamed Larifu. Harambia ukaya le 22 août, ngawadjuka udja konteneri za ntsohole zidjuka ukandahu, zidjuka udja harumwa ye poro ya Ngazidja. Harambia tsena ukaya, wo directeur, harambia tsena ukaya, baada ke ntsohole yo idja, ngapvo ntsohole ya do ya Japon idjoka hudja. Kapvo. Izo raona hindri, harumwa mwanadamu hama ndoli. Wo Ndzuwani, wanadamu ngwawaniliyao mba furi yapva haukilwa ntsohole. Riziono harumwa zereo. Esa djoka wayi Azali Assoumani haka raisi wa kweli. Basi ngamuhambiyo ukaya eza kaulazimu zifanyiwa ndo tolwa ya bwana Abdu Mirwadi. Kaulazimu yamtowe. Esa djoka rikana raisi wa kweli. Hau esa djoka rikana mwanadamu yakauona haya. Ye makaulu yahamba. Yatsumkinishiha, mdru wawe ukaya pvanu ntsushinda, hau ntsina maarifa, ngamrontse hazi nike mdru wa djina. Eka mdru akana murwa, Mohamed Larifu wandru hunika exemple ya pvira hanu Europe. Exemple hunika hanu Europe, wone wanadamu ikao ngwaona hikma, ngwaona murwa, ngwandzao zintsi zahao. Ngamuniko mfano wa Angleterre. Boris Johnson. Wo nde Premier Ministre mwa Angleterre, wo sawa ne raisi. Hasibabu hula hamba, pvala hamba hindri yele dzina, ani c'est-à-dire unu mfaume. En Angleterre, ye mfaume kana ndrongo, kukana ndrongo nde Premier Ministre. Ya hama raisi. Basi Boris Johnson. Owandzani wahe, wende harumwa Sankara. Za utsabuha baina wandru washe. E majournaliste watsambaza ukaya Boris Johnson harenge mdzima harumwa uhamnome, wakati kao harumwa ka Sankara ya mdrumshe. Ani dauni mwanadamu mwendza haya. Basi Premier ministre, en juillet 2022, ha posé démission. Yo nde heli ya mwana mwendza haya, mwendza hikima, yaonao. Kadjaka yapvo, kadjarenda ze ndrongoo, sha inde mdru ya mnome. Hafanya twabiya mbi, ha démissionné. Ani adzo ndizo nakandza nambe ukaya, ikisa djo ka pvanu Azali Assoumani woyi, haka raisi wa kweli, izo nde zaka ulazimu ya mtowe mirwadi. Hawesa djo ka mirwadi, ngutsaho ntsi, sha tsi ro udjuha leo inu, ritswambilwa kari harumwa kampanyi za hamba djau, ya subuti ya rilapvize. Haswa harilapviza. Ya subuti uno Komoro watabihao kwatsula mba hindru. Ya subuti wambiye ukana mwende mwalime. Na izo waulima, izo aka ulazimu, yambiye raisi, Azali Assoumani. Ya subuti yatowe 5 milliards, yende hule mabawa zita harumwa conteneur, au lieu ya kantsi ya fikiri, ukana rende rahule mbe, ridje rilele, na rende rahule marama, ridje riwale. Sha haka urenga 5 milliards za mapesa zitsambaze pvwatsina orientation, pvwatsina ufanya ndrongoo, yanike wandru, wende wahule hindri, wende wahule hari mabawa na tsi djindri ni, wadje nizo Komoro. Tsi bahi tsena, zepvira, wadjo ndo rilisa sumu, wanadamu hifa AVC. Hakika, ye Komori yahatru ya leo inu, ketsina pvanu, ye sirikali ya leo ngiyo kavu. Mnyezi Mungu ngudjo rihafadhwi. Hauomba, sha ye waudjuka urihafadhwi handani le peuple comorien. Ikao nge lazimu wadjifikiri, waone maesha walo nayo, waone heli waliyo, ya ushinda rifikiri. Yo nde namna ndjo hudjibu harumwa suala ya mutadrani, yende. Marahaba mendji, hahwesheleza, mwananyasi, yakali le shirika linu kabla yakaudja ya remplacewa ni Mirwadi, nde mwananyasi Aladine Darumi, Humwali, hama nde namna wazonesa. Donc, monsieur Darumi, nde yakana le shirika linu, yakahwenda ndo, yakautolwa, pvadje pvatsilwa Mirwadi. Opvahanu rasuli pvanu, huonesa ndo ukaya karitsina wana wandzo wake ma exemple yahe ntsi yahatru, ha ukaya eka mwana ha échoué harimwa ze dhwamana yanikiwa za kidaula, ye udjitowa au hatolwa. Ze ndrongoo izo zo mbili kapvatsi yamkinishiha rangu ndapvaha. Rikautsaha ye harimwa utafiti wahaho, ngodjo eleza ye échec hama nda inu, shirika pvoko haina tsuholi wadjo yagiza ngedjo kulwa. Shirika pvoko yo mwengoni mwa mashirika madono yahe ntsi. Namnadje radjihundra hama situation hama nda inu? Epvanu mali ya Onicor ngendao ndahupvi, ngerumilwao dje, hata leo watsushinda wagiza she hisabu shahe ntsohole mkomori yadjo hula, watsushinda wayagiza o wakati yabidi udje. Ewe ngoneso kaye échec inu ngedjo haza bari, ye mali nge détourné wao, ye mali kaitsundjia, umsadjadja unu, hata ye société inu ya wasuli pvanu ngo ula, ye origine ngodje. Bwana Mohamed, asante. Bwana Mohamed Larifou, izo ndjo hambia, ndo ukaya inu mndru amba hindri, inu mavu akili. Hasibabu hindri, wanu wanadamu ikao ngwafikirio ka chiffre d'affaires yo sawa na bénéfice. Wo mna ndrongoo mtiti wa comptabilité. Eka wadjihantsiza uka chiffre d'affaires yapvo yo bénéfice, yapvo lazima le shirika langamiye. Inde heli Mirwadi yaliyo. Inde heli sirikali waliyo. Haswa ngwandjiyao warenge mapesa yandjiya, wadhwani ka ila faida. Apvo yo hindri ya maarifa ika kwatsina yo. Inde mana ka ngandzo rudo fikiri ando pviri mnika we hazi. No, kuna udjuwa wende wakentsi harumwa shirika la mali lo, inasema pesa djo ndjiya, urenge udistribuer, baada udje, nike, mimi, mi nde mwana fulani, mi nde mdru wa fulani, mi nde mdrumshe wa fulani, baada udje, ukadhwani uka le shirika ngalidjo enda usoni, Yo tsi bénéfice, yo chiffre d'affaires. C'est tout. Donc, yanu maarifa ikao wanadamu wanu kwatsina yo, c'est tout. Kapvatsi za saya. Na iyo, na ndiyo randzao maudu rehi, kari waswili, insha Allahu Taala, ike muhimu, edjuka urenga dhwamana ya djuwe namna rengao, ika ngodjo shinda fanye. Hama nde mwananyasi Mmwali, ikao ngamumrende hommage, c'est quelqu'un qui a fait un travail énorme. Mashallah. Marahaba mendji mwananyasi Bashahid, uliho ndo ze raison waonesa yapvo ukaya unu ndo mswarifu nayi waheze mali zindjiyao dahoni hunu, ha ukaya ngazendao o mahala yatsuka ubidi zende, na wo ngwa mélanger o chiffre d'affaires na bénéfice, heni shandjiya ngashiro hao, pvatsina ukaya ngwaono ze swarafa zitsahwao ne wahutadjio yahe le shirika. Yaani, le shirika linu dja mashirika ya saya, malheureusement, pvanu leo ngasi harumwa Onicor, she exemple inu ridjo djuwa huirenga harumwa France Telecom, exemple inu ridjo djuwa huirenga harumwa mashirika mbali na mbali. Ha utimizi le suala linu, mwananyasi Bashahid, est-ce que zindrabo zarendeha jeu wandru walo ne daula ya Komori leo wairenga mateka wazifanyao, ze promesses za ndrabo wazifanyao. Ezinu ketsubidi zitsongeze Mkomori yarambe ukaya hakika kweli yentsi ngendo yarotsewa. Nanda yaka wandru hama nda wanu leo kwatsura hama ndrabo en public. Ani ezinu ketsubidi zilamwe Mkomori yadjukaya hakika kweli yentsi ngendo yangamiziwa. Mwana Mamad Larif, lo suala ikao ekelwa lipoze utsodjidjibu babo, Wakomori ngwandao no elewa pvahanu. Wakomori ngwarambuwao. Wakomori ukao wono mbapvi ze video zapvira pvaha wana leo inu uhara wanisolawa. Na iyo nde hazi ikao ma journaliste hama nda nyi ngamzifanyao. Uhara ngwado lawa. Zinu ndrabo, kwatsina ndrongoo, kwatsudjuwa ufanya ndrongoo, leo kapvatsi mba ndrongoo, leo ze kesi zihanga, leo sha ukantsi yapvo ngo obligé wambe ndrabo. Eka kwadjamba ndrabo yapvo ngodjofanya. Kapvatsi mba hindru, leo kapvatsi mba hindru. Rien. Donc, obligé wambe ndrabo. Na pvanu raha, pvanu raha, inde diaspora ngwao iho, e mapesa hao ngarumilwao, sha ngodjo ona pvanu na septembre. Kwatsina mba hindru, kwatsina, kwana uparisa, ze mifereji isa ibalwa, kwana upatsiwa, e sirikali isa ihisa. E Komori wawo, eka mndru ngena ndzaya ngudjo djidjusa waye. Yo ngami convaincu, narihime rione septembre, octobre pvanu. Sha, e mano, e ndrongoo walo nizo nkalizi, na ndrabo wadje wambe, sha kapvatsi manongo ya sa, yo nde force walo niyo basi. Marahaba mendji mwananyasi Bashahid, rangu nda iho la lenyo, rimwamba nukaya ngasina nukutwa ndraru ikao ziri hantsi pvanu, baada randjia harumwa ye Onicor, ne namna ikao le shirika linu ngalendao na utsundjia ye kiyama na Wakomori ngwarisikao wapvo rendao wafe ha ndzaya hasibabu nukaya yentsi hole iho muhundja neka idjeke kaiwatosha. E makati yanu rimwamba nukaya, eka mndru ngena suala ngudjo djuwa ulipoze harumwa ze commentaire pvanu, ngarizionao, ngaridjo afficher le suala ilo, rende na hu ulidjibu. Apvo ngaridjia harumwa ye nukutwa ya pvili, ikao rimwamba nukaya, ndo mfungwa wa ministre uliwa wahe sport, Djaffar Salim, ikao mkinishi ha ukaya harumwa maha mili ya kamili, yaka dhwamana wahe ze impôts iho Ndzuwani, haka uno pashia bure, he namna yandzao ye avion ya Inter-Îles, kadja paro lipva hata billet wakati enga udzima. Apvo ngwe hashitakiwa, ye affaire yendelea hata juzi, ngasina ntsihu pvanu, ye mahakama wamnika Inter-Îles, ukaya nge bidi yalipvwa, zihwi yalipvwa milioni 10 yarudi yanikwa faida, des dommages et intérêts, ya 100,000 za mapesa ya shikomori. Hapvanu ngaridjiuzisao, ye ministre ikao hendo na condamnéwa harumwa acte hama nda yinu ya escroquerie, est-ce que ministre hama nduwo ngudjo djuwa bakisha harumwa ze dhwamana za daula, beshwa katsu wa reconnaître ukaya wanu madhwamana wa haki wa imma, ngulipvwa mshahara wa daula, ngulalo nyumba ya daula, ngena gari la daula, ngena za avantages za daula, na hunu ngwoneso ukaya en privé ngudjibaliyo, même wakati yalo na fonction za daula haka directeur wa impôt wo dhwamana wa daula. Est-ce que mndru hama nduwo nge bidi yabakisha harumwa o waziri waho mna udjana na sport yaonese exemple? Na mwasheleza nukaya ewe yitsi ndola ya menacer ukaya ema athlètes wa Komori wadjihundra iho La Réunion na waredjei, sinon ngudjo wafunga, ikao rishia ukaya ha porter plainte contre ma athlètes wanu. E ngudjo djo hambia ma athlètes watsi hupviye le komiyo pvo yezi ya Komori iliyo nyifuja yangamiza wa Komori, na hunu yeye ngwendo na urapva mali za kinafsia, yaani hadhulumu shirika la kinafsia. Mwananyasi Bashahid, eka handza rihundre owoni wahaho, huzamba pvanu ukaya malheureusement, Mirwadi kadja démissionner, kadja démissionnewa. Azali kadja mabaya rohe, wala kadja djitowa. E ministre hama ndoyi, ngudjo mrongoza dje, ngudjo mhukumu dje, harumwa position nda yinu yadjihundrao leo. Aibo, mwana. Aïe, aïe, aïe. Pvanu, Mohamed Larifou, vraiment, le suala laho lo ngilo dziro hasabu hindri. Le suala laho ngilo dziro, pvanu mi tsandza ni mélanger famille na siasa. Ndi uparisa pvahanu leo hunikaza. Hasibabu ka Djaffar Salimu rilola daho dzima. Djaffar Salimu halola imwana Said Mohamed Cheikh. Mimi tsilola imwana wa Prince Said Ibrahim. Ikao mdzadze wahe mdrumshe wa Djaffar Salimu lazimu uneleze welewe mbapvi, parce que mi mdru mwendza masteha. Yo hambwa sha, wo mwana wa Prince Said Ibrahim e Mndzuwani, yo famille ndzima. Wanu pia, wanu wana Said Umar. Suala ilo, ngodjo na, haswa we mdru ikao ngasi daho dzima. Ngamtsaho swamaha rangu ze famille. Avant urépondre. Ngamtsaho swamaha ze famille zahatru. Hasibabu inu siasa, ngarandzao rilele ntsi. Ndo ukaya Djaffar Salimu, woyi haka directeur général des impôts iho Ndzuwani. Ile shirika linu la voyage, lahe mwandzani wangu mwanama si ushiliana, yo hambwa Sefudini. Ude mwinyi le shirika linu. Djaffar Salimu haka uda yerenge ze billet. Harenge billet, harenge billet, harenge billet, harenge billet. Hata zipase ze ngizo harumwa eyo hama ndeli wahamba 10 millions. Ezilo pvanu hindri. Ezilo pvanu ndo ukaya ngutsaho d'après utundi nafanya, areze impôts ndo walipve. Sha pvahe Sefudini, ngwelezo ukaya, kana udjuwa enda zingare ze impôts walipve, hasibabu wandru wakaupashia, wao tsi wandru waho ze impôts, wao tsi wandru wahe sirikali, yapvo ngapvo hatwari. Izo ndjo hambia e mwanama Djaffar Salim, ralola daho dzima. Ndo ukaya harumwa affaire hama nde inu, mndru kadjwenda yeshelezi za mndru izo mndru adiwaza. Hasibabu kaya ika ngo pashiyo, pvala pvahenu sha pvao manifeste. Sefudini, hatsidjo dja patsa mndru aibu. Sefudini, hatsodja towe liste, bo mwanama Djaffar Salim. Parce que Sefudini, haina mndru yakaulipva billet, nguye yapvo, ngena ele dzina. Ne mhena mndru walo yapvo, ngwadjulihanao mahala wadjoka wafanya wo hazi, hau kwatsufanya. Yapvo tsidjo wambe Djaffar Salim kaya hindri. Shiwananya, kairi udaze ukubali ulipve e mapesa yandziwao, ukubali ka ngudjo lipva hambapvi, rahana nde utsahe ndrongoo za appel, ba rufanya appel, kairi urentsi. Ye kidhwamana kisiasa apvaha inu, wo ndo binadamu. Tsidjo wambiye mwanama Djaffar Salim en tant que ministre. Wahe murwa, hama nde heli nahamba za Johnson. Kairi mwanama Djaffar Salim. Harumwa affaire inu. Kairi udémissionner. Kairi udémissionner. Mndru waswili daraja hama nda inu. Inu hatwari. Pvehe démission yaho. Tsi Azali, esa djoka wi raisi wa kweli ka ulazimu ya utowe, hama nde heli nahamba. Sha mtsumwaza raisi. Mimi ntsumwaza raisi. Sha mwanadamu dja Djaffar Salim ngamhutsaho, ho wananya, he namna rilio, kairi udémissionner, wende wawanilie ze affaire zinu justice, o binadamu, ye haki, usane utsitsahe ndrongoo zindji, e Sefudini atsidjo dja haripatsa aibu, Ba ndjo tabiha, ba tsilo la dahu dzima hama, dami nawe. Ndo ndizo ndjo mwambia mwanama Djaffar Salim. Marahaba mendji mwananyasi Bashahili uhusu ye namna wadjeleza harumwa le suala linu. Ridjuwa ukaya linu suala lidjoka dziro hoka udjo ulidjibu sha kudjakana shuwa ha ukaya hukubali udje harumwa ye sheni Opinion Libre Comores, ikao haina suala mndru ya usisiwa nge bidi mndru yalidjibu. Marahaba mendji. Ngatuma eshelezani wangalizi ukaya haina mndru ikao ngena suala ngudjo ulandzi harumwa ze commentaire. Na ngarishukuru nyi wandru ikao ngamdungao mpango unu, na ngamwendao na hutangaza. Mwishiya enamna ikao mwananyasi Professeur Bashahili na wonesa ukaya ngutabiho ikaya mwananya ikao ngwadjulanao kifamiyi, ha ze ndola watsanganya, hendo handza yafanye bras de fer yahahe, ya yene compagnie ya Inter-Îles, hauka nguriske yatsuhe nguo pvo trengweni, haukaya wanga Wakomori wamba ukaya mndru yetsuhe nguo, mndru katsi. Apvo ngoye ngu conseiller ministre, ikao wakati yalunge ministre, ngumconseiller yalipve ye mapesa yanu, na ngumconseiller équipe politique ukaya kana udjo bakisha na zifungo zinu pvo ndingo dju, idjo bidi yadjiuzuli harumwa ze dhwamana zinu, ya régler ye problème inu, eka isa ihisa, nge ya gérer dhwamana za daula, sha pvanu apvo ngudjo djaidiya, riundrihe ngozi biha hisa, asipvontsi, hema pvanda miyomo, insha Allah. Apvo ngwe, ye makati yanu wangalizi watukufu. Ngamdjuo uka nganyi wendji mwaka ulinda ompango unu, nganyi wendji mwaka ulinda le bakiya la mwiso, bakiya ikao ngadjo udjia harimwa omnofu wahe mada yahatru muhimu ya rihatsi pvanu. Wakomori hama nde namdjuwao, ngasina mfumo pvanu, le 2000 rakanayo. Komori jimla, Wakomori jimla, rangu ndo wandru ikao wo soutenir ye siasa ya Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, rangu ndo wandru ikao wo mwandza, na wandru ikao wo kwa soutenir ye siasa yahahe, na wana wandru ikao wo kwa mwandza waye binafsi, wa imma ngwa huzuni hao, ngwa partageo omswiba, omremao, omdhulumifu ikao ngufanyiliwa, wende na umanifeste harumwa ye dunia kamili. Karina shida waze emidji ikao pvaka dua, pvaka manifestation za humvumbua Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, hapvo yaka hwanisa mwaha wa tsanu wa mdhulumlwa. Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, hama nde namna mzidjuwao, rangu maha mitsanu, risa renge ngarendao, ngudhulumlwa, kapvatsi mahakama, ngudhulumlwa, kapvatsi mba haki ya kibinadamu ikao nguihundro, apvo ngwe, wandru wende na dua, wandru wende na usaha, insha Allahu, Mwenyezi Mungu yamhifadhwi kwa mahala yaliyo ikao, wandru wambo wadjau, wandru ikao ngwadhulumishao harumwa ze lajoli za criminel dictateur Azali Assoumani, Mwenyezi Mungu yawahifadhwi. Apvo ngwe, ye makati yanu ngamdjao harimwa ye mada inu, mada ikao kabla ya udjo dana hwendelea, ngamdjo sana rishiliye mna nukta mtiti wa masuala ikao ye mwana hahe kiislamu, Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, ikao hende nayo yatekeleza harimwa radio ya Afrika. Narishiye mna mufrad, baada ya pvo rimswali ye mwananyasi Professeur Bashahili. Ngamdjo henda na humwishiliya. Une détention conservée, nous sommes vraiment dans une séquestration. Est-ce qu'aucune base légale ne permet aujourd'hui de justifier le maintien de mon père dans cet emprisonnement pour une durée illimitée ? Pouvez-vous au moins le voir dans son lieu d'assignation ? Alors, on a des membres de la famille qui ont parfois le droit de le voir. Étant donné que c'est un Anjouanais qui est enfermé à la Grande Comore, c'est très compliqué pour la famille de faire les allers-retours entre les deux îles. Mais je tiens à vous indiquer que ces droits de visite pleuvent comme la météo. C'est au gré du vent, on va dire. Pourquoi ? Parce que souvent, ces droits de visite sont respectés pour certains membres de la famille, pas pour d'autres. Allez comprendre pourquoi. Et je tiens à en parler parce que c'est dans l'actualité, ça s'est passé hier, justement. Oui. On a plusieurs personnes qui ont eu l'autorisation pour aller lui rendre visite sur son lieu de détention et qui n'ont pas été autorisées à le voir. Alors pourquoi ? Je vous explique. Parce que ce week-end, nous avons organisé plusieurs mobilisations au niveau international en France, à Mayotte, à La Réunion, aux îles Comores, pour dénoncer cette séquestration sans fin. Et pour punir un petit peu, ou même vraiment punir la personne qui a été prise en otage, en l'occurrence mon père, un gendarme a refusé d'appliquer des décisions du juge qui avait Marahaba mendji, ye interview ya Tislam ikali hakusha tsoka tsaha rimwoneseni ukaya ye mwana hahe hafanya interview zindji pvondze, hafanya interview harumwa Mayotte la Première, hafanya interview harumwa chaîne ya Afrika inu, handziha harumwa majournaux mendji ili ya dénoncer ye maha mitsanu yahisa yendo yandise na mbaba hahe, Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, raisi mzamani wahe Komori, ngi harumwa ye lajoli ya dictateur, mafudjari warenga yentsi yahatru. Ye makati yanu, rihisa riroha harumwa ze bakiya mbili za mwando, nyi wanu ikao mbehe masuala yahe ze bakiya za mwando, nous sommes désolés, rihisa rindjia harumwa le bakiya la mwiso. Mwananyasi, professeur Bashahid. Rikautsaha uliho riono ye jitihadi waifanya harimwa ye mobilisation yakaufanyishiha. Rikautsaha ureleze ye namna nyinyi mjujeo ye action ila, ye namna yadjiri. E mwiyono ukaya ye action ikaya ya succès, ye mkahutadjia mahutadjio mendji hana pvala. E nyinyi wanyi uliho e collectif ya hanyu ya La Réunion, nawe en personne mongoni mwa wandru mwatrendeya initiative ila, e bilan mfanyao yahe mobilisation ila hindri mwananyasi Bashahid. Ewa, marahaba mendji mwanama Mhadi Larif. Ndo ukaya ngarandzo rangaliye mbapvi ye période rakaufanya ze ndrongoo zinu. Ne huluka yahatru si wa Komori. Rikaufanya ze ndrongoo zinu au mois de juillet, août. Sontsi pia ngaridjuwao ko mois de juillet, août, mndru karongoza mwana Mkomori. Haswa mwana Mkomori, nga harumwa ze sankara zahe mashuhuli. Mwana Mkomori, nga harumwa eze sirop d'honneur, ne zidjau, mndru hafiliwa pia, rangu Ngazidja, rangu Farantsa, umahala pia, au mois de juillet, août, inu affaire za mashuhuli. Hakika huono. Mashallah, mashallah, mashallah. Wanadamu wadjimobilize. Ye mashuhuli kayadjamenya ndrongoo. Wahimi. Yo nde handani. Ye ya pvili. Waka wahimi. Wadungu ye mot d'ordre yahe she isiwa sha La Réunion. Ya uka wandru wapveye ze ngondjeo. Hakika, ye ntsi kamili Komori, wandru wapveye ze ngondjeo. Ye Farantsa wandru wapveye ze ngondjeo. Ye Maore wandru wapveye ngondjeo. Eze mahala pia wandru wapveye, wadungu ze mot d'ordre, wahimi, wakubali. Ye mashuhuli kayadjamenya ndrongoo. Ye ya raru. Mharahafu. Mharahafu hasibabu riono she isiwa sha Ndzuwani sha hususwan Mtsamdu. Wapvaya, kayadjaparo fanyiha. Ze ngondjeo. Wandjia. Wahimi. Hata wahantsi dati. Ika ngwadjo do onana pvaha inu. Mharahafu. Ngazidja, uhara ulawa. Huono omdji wa Uzio. Huono omdji wa Shomoni, wadja retard. Midji mendji inipara. Urambia ukaya rihimi, karidja wahira filme. Yaani, pour la première fois, harumwa maha mitsanu randisa, pvatsuparo fanyiha hata mada inu. Yapvo ngapvo bahati inu idjoka ukangiyo pvanu leo inu. Nremercie wanama wa La Réunion. Rahundre fikira inu. Nremercie wanama wa Paris, wanama Barufu, hususwan. Yahundra ye mobilisation yafanya. Raona harumwa salle, gouvernement de libération. Raona gouvernement d'exil. Raona CNT. Raona Front Commun. Pour la première fois. Ngamdungo bahati inu. Tsipara Ndzuwani. Basi wana para Ndzuwani, ye mndru anambia ukaya, apvaha inu ndapvo tosha nipara. Tsipara Maore. Tsiparisa mndru anambia ukaya, djana masihu ntsoka nda mi natosha nde affaire inu. Tsipara Ngazidja. Pvanu tosha nika rendez-vous. Mais Tosha, il est devenu l'architecte de cette affaire. Ngamremercie Tosha. Ngamremercie mwanama Tosha Djohar. Ye hazi yaifanya. Basi katsi mduwaza wakati nako remercie wandru. C'est une réussite énorme. Ngamremercie ze chaînes za Comores. Ngamremercie RCM 13. Ngamremercie CTI. Ngamremercie RTMC. Ngamremercie Chaîne Libre de Comores. Nyontsi pia mhimi. Pour la première fois dans ce pays, ratsanganyiha pvanu pvadzima. Ngamuusiteo Nelson Mandela, kaurirongoza harambia ukaya hindri. Aucun de nous, en agissant seul, ne peut atteindre le succès. Wo Nelson Mandela. Riwaswili daraja ka leo ritsanganyiha sontsi rihimi, rihundru shindzi. Inu succès nkuu. Rike pvadzima, riwane na Azali Assoumani. Rihundru faida nyindji. C'est un succès, mwanama Mohamed Larif, kapvatsi hunu wala hunu. Ze ndrongoo pia zirespectewa. Marahaba mendji, marahaba mendji, Professeur Bashahil. Huvubuwa ze chaînes zaka uonesa ze mahafali zinu mbali na mbali, bien sûr, Opinion Libre Comores rika yapvo, haukaya ridiffuser ye meeting ya Toulouse, ridiffuser ye meeting ya Mutsamudu, ridiffuser ye meeting yakaya, ye manifestation yaka Place de la République, yaka uvubuwa ze ndrongoo zinu wadjau, ridiffuser ye marche ikao ikaya Marseille, pvamwedja ne ze média mbali na mbali, udja tsodjo shinda uzivungue pia. Wa ima, noheshezana, mwananyasi, Professeur Bashahil. Rika utsaha ridjuwe. Ye manifestation ila, ngoyiniko ukaya ila réussite yahe e parti Juwa, au ngoyiniko ila réussite yahe Wakomori wataabihao, ne zihundrao Ahmed Abdallah Mohamed Sambi? Ah non, ila réussite yahe parti des Comores. Ila réussite yaho wanantsi wa Komori. Waona mwanadamu dhulumiho wahima wakubali washiya ye appel ya La Réunion. Iyo ngadzao mbapvi yo rikubaliane, ritsike djao hau djao. Sha ngamwandzo nkaze ndrongoo bwana Mohamed Larif. Ngamkazo ndrongoo. Ila tsi le djoka utowa Sambi yo prison. Ye djoka utowa Sambi yo prison, nde zidjo ufanyiwa Komori sha tsi la l'extérieur. Sha ila mémoire, ndiyo raka ufanya pvala. Ritsimdiwaze, harumwa maha mitsanu, pvatsu paro ufanyiwa mba ndrongoo. Rihimiha sontsi. Hama ndeheli nahamba, rangu ze Barufu ngamumremercier. Tosha Djohar, l'architecte, ngamumremercier. Ngamumremercier. Nontsi pia rikubaliana ukaya, non, ce n'est pas comme ça. Ndo bidi rike pvadzima. Et ça, c'est important. Baada huonesa ukaya, zila tsi nde zidjo humtowa pvala Ahmed Abdallah Mohamed Sambi sha na besheleya yala mahaba ya uonesa ula usikitifu wa hezi mhundrao, na hila uonesa ukaya katsukubali injustice ya isubiseo, ndaye no wananya walio harumwa ze prison, justement. Ehe ngedjo bidi wandru wafanyedje, ili Ahmed Abdallah Mohamed Sambi ya libérewa, ili ye Komori ilibérewa. Parce que c'est bien, kwenda raombe ze dua. C'est bien, kwafanya ze maandamano zinu. Ili lionese ukaya kadjadiwaza wananyasi walio harumwa ze cachot. Mais ehe ngedjo bidi rifanyedje baada pvanu? Baada ya mobilisation ila yakubaliwa. Ehe ngedjo bidi rifanyedje? Ndjamba rindjie harumwa ze détails. Sha, e pvala bahi. Ah, voilà. Non, non, mais c'est une bonne question. Una haki. Una haki, mwana Mohamed Larif. Nge lazimu rifikirie, kena tso bidi apvaha inu. Ritsodaza djau ba, rifanya zipviri. Sha ngapvo ndrongoo, kanga zitwa ndziani. Ngapvo ndrongoo zitwa ndziani. Ngapvo ndrongoo ikao nga réfléchisseo. Leo inu, eka hushiya discours ya ndopvi, ya Maître Halimi. Amdhani ka hushiya mbapvi ye discours ya Maître Halimi. Ekeli yaonesa ye dictature ya Assoumani Azali. Yatsu respecter droits de l'homme. Yatsu respecter ndrongoo. Hamba ukaya, ngudhwani ukaya, ye mndru djo shinda yatowe Ahmed, yatowe prison pvala, nde État français. Zo ndizo Halimi yahamba. Ya pvala hinu ngarifikiriyo, e ngarifanyao. Esi rilo pvondze pva ngarifanyao, ka nde État français, wadjuka utowa Ahmed Abdallah Mohamed Sambi prison. Nanu wa Komori, bien sûr. Ya pvala hinu, ngasina ministre des Affaires étrangères wa kifaransa, Madame Catherine Colonna. Ngadzo rifikiri, ngadzo rimgabili. Ngadzo rigabili Azali Assoumani woyi. Ikao nguono zo yafanyao à l'état actuel, haufikiri hari président de l'unité africaine. Nimwambiye ukaya kuna huhundra, wala kuna unikiwa. Na mi ngamdjo tiya ndrongoo ndziani tsena. Leo inu ngapvo bundjilio Algérie. Ngaridjo henda Algérie. Maudu ngaridjo fanya conférence internationale ha Algérie. Kuna hudja, hata Algérie, kuna hudja bo Azali Assoumani. Ngariwaniliyao rende fanye conférence internationale ya honesa ze twabiya mbi uzifanyao harumwa entsi yahatru. Tsena tsirenge mbuda. Ngaridjo henda Algérie. Mwananyasi Professeur Mashahidi. Maha mine ya kamili, yahisa ranisa mwaha wa tsanu, Président Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, woyi nde leader yakaulilwa ukaya yezingarwa ni Azali Assoumani, ye opposition ngayidjo udilia, Wakomori ngwadjo udilia. Mwananyasi Professeur Mashahidi. Engo wono hama ye maleader wa Komori wafanya suffisamment ya ukaya wa défendre e mwananyawo Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, au ngono kaya kwadjafanya e maximum ya izo yabidi wafanye? Suala dziro hako bari. Mana Mamad Larifu, le suala laho lolo dziro hako. Bon, ani ngudjo kaya maleader ya lo Komori. Amdhani uka ngwadjuwa wao, kaze conférence le djuka utsongeza zitowe Ahmed Abdallah. Zo zile djuka mtowa Ahmed Abdallah Mohamed prison. Ohamba c'est bien. Sha mimi, amtsonika mfano. Hawana, parce que bane ka Azali hau, Azali halawa, yapvo Sambi ngudjo lawa. C'est automatique. Tsika ulinda leo e conférence zifanyiwa hindri. Leo ndo siku naka ulinda ya opposition, hakika, wafanye conférence. Hasibabu ka Azali ngwandzo ake président Union Africaine. Na mana ndzo ake président Union Africaine hindri, ngwandzo ze élections za ndrabo za 2024, yadja zirenge watsike mndru djo mcontredire. Mimi leo inu, ndapvo naka ulinda wake conférence. Ndjaona, mimi nadjuha na pvo nadjuwe affaire, nadjuwa kapashia, nafanya texte na yandziha. Tsandziha. Nambe ukaya, ngamrengo mbuda, ngamrengo mkoba nkaze, ngamrengo ne stylo, Azali ntsina ukana mwake président Union Africaine. Iyo ndo usiku wa leo inu, raka ulazimu rione opposition wafanye conférence. Sha wandru pia wadaza. Donc, ngandzao wananyasi walo Komori warambuwe kaya, kapvatsi ndrongoo eka tsi ndo ka wandru wadjuha. Endziya ndzima, la rue. Kapvatsi ndrongoo ndjema zidjoka hudja harumwa entsi yahatru, eka Azali Assoumani nge raisi wahe daula. Tsizamba, ngamzambo, andjo zamba. Hasibabu hindri. Mwananyasi Bashahidi, ngowoneso kaya, wandru watsidjitrompe na ufanya action isolée ya utowa Ahmed Abdallah Mohamed Sambi opvahanu yaliyo, ngebidi wandru wafanye action globale ya utowa Azali, haukaya Azali ye roha égale Sambi haliberewa. Yaani, eka mndru hembelewa, ngwandzo upare haina mndru, wandzo ye maprisonniers warohe o prison, wandru watsanganyihe, wandru watowe Azali, ya wandru walibere, wandru walio mo prison. Yo nde namna Mkomori yabidi yelewe discours yonesa pvapvaha. Kapvatsi ngwadjina, c'est la rue. Izo ngamzambo inu maha na maha. Kapvatsi, kapvatsi. Ndo usiku wa leo inu, ngasina mndru mdzima ikao hatowa mirongoo ikao yo mihali. Mwinyi Baraka wa Said Swalihi. Mwinyi Baraka wa Said Swalihi hasubuti hamba uka kapvatsi ndziya ndrwadjina. Ra utowa Sambi, ra utowa Azali. Mwinyi Baraka hazamba. Ya wandru fanya, wandru kareme Mwinyi Baraka. Wandru kwa mreme wa mdeya. Sha zo ndo kufanya hindri, on le prend au mot. Mwinyi Baraka hamba ka ngadzo mapesa. Yapvo mndru henda ba kena rambe ngarandzo ralinga, mi tsibaliya tsanu, e opposition ribaliya tsanu, ye diaspora ribaliya tsanu. Mapesa tsanu ngandziwao. Adjuka usiha pvondze rimtowe Azali. Eza baki hindri. Endi, Mwinyi Baraka ba ngudjo renge parole. Haya, yapvo hamba usiku. Esa ila sontsi pia riparticipe, parce que resiho pareni. 3000 personnes, 2000 personnes, Azali kana ufanya ndrongo udjo ndzaye, ne madjeshi ngodjo ka ndasi. Parce que madjeshi ngo hama ndasi. Yo ngamhambiyo bo Ahmed Larif. Justement, mwananyasi Bashahidi. Zamba lindrini ye diaspora rimanifeste wo rangu maha mine. Mais zamba lindrini ye opposition watso handza au watso ushinda wasisa wandru hondziani. Uraona eka kweli yo nde solution to. Zamba lindrini ye opposition ritso shinda usisa wandru hondziani. Raona eka yo nde sho to wa Azali Assoumani. Zamba li. Mimi keli ndjo hamba, heni mndru ngutswandza atrende. No wakati wa utrende kautsi, No wakati oka mdru ake shefu kautsi, kuno paro ka prezida wa ntsi eka Azali kadjalawa. Yapvo objectif ngiyo ndzima hasontsi piya. Rirentsi e faida kinafsiya. Rikubaliane uka ngarandzo ritowe Azali Assoumani, ngandzo Sambi yalawe prison, e yapvo wandru ufanya, ngandzo hindri, ngandzo mapesa. Montsi. Hena sa mi tso zamba. Hena sa mi tso zamba. Pour descendre en ville. Sha eka leo inu, ndo wana conférence ritsongo ufanya. Oui, ngarambao, c'est vrai, on le dit. Sha tsi ndo tsongeza mtowe Azali. E djuka mtowa Azali ngamdedjei ndo pareni. Nde karisi hiso ontsi, sha narirentsi ze faida za kinafsiya uka ngamwandzo nke prezida. Oui! Élection ze hidja. Eka wewe Mamadu ngwandzo uke prezida, upoze candidature, wa Komori ngwadjo hutsunguwa ka ngwandzao. Eka wewe Wadani ngwandzo uke prezida, wa Komori ngwadjo hutsunguwa. Eka wewe Mwinyi Baraka, sha iyo raha kedjadja. Marahaba mendji wananyasi, Professeur Bashahid, marahaba mendji wangalizi watukufu mdungao makati ya lesheni hanyu Opinion Libre Comores, mageno kaya leo, ngasi haswatan, ngasi bahi harimwa ye sheni Opinion Libre Comores, harimwa ye Facebook, harimwa YouTube, ngadjo tia ompango, baanda ridjo hutimizi harimwa YouTube, insha Allah. Wadjau, ngashukuru nyi wandru ikao nganyi wendji mredunga kabisa, nganyi wendji ngamwendao na mkomante, karitsuona masuala clair, tsa yala ya ukayari ya uzise, yalawana, ne public shanga nao ze commentaires zahanyu, na ngaridjibao nizo, ngaridjafishe pvanu hambapvi, hambapvi, apvo ngwe, iyo nde mana mwatsushia rasoma masuala, harimwa masuala miyandisa pvanu, kati masuala wadjibu ya pvenu hao, kirasmi uka ngamwandzao muzise masuala. Apvo ngwe, harimwa e annonce ikao rifanya, harimwa mbenu kaya, karina upva ha makura, e mwananyasi Bashahid, uka ngarimdjo ukaya, woyi mndru clair, woyi mndru fasoha, woyi mndru dhwamana ikao ye uhassume, izo yambao mmono le suala dziro lahusu Djaffar Salim ikao haonesa inamna waloliye a famille uliho walola mahala madzima, no, kadjaka na shuwa haka obligé yalidjibu. E makati yanu ngadjo ndji harumwa kalima dziro la saya ikao ngadjo kaya lazima la ngadjo mtabisha sha sisi, eka mndru hakubali yadje pvanu, iyo nadjo kaya sisi, yetsi ndo tsungwe masuala, si ndo tsungwa e masuala, yende ndo tsungwa e majawabu. Mwananyasi Professeur Bashahid, le suala linu kadjaparo shinda rahundra e nafasi ya uhuzisalo. Rikaulinda, rihondre, rikaulinda e tabati hondre yada, ngeri huse le suala. Na sisi hurenga makati mendji. Ngamdjo handza ni yandjileleze wangalizi watukufu wa Komori. Ukaya, shisiwa sha Ndzuwani, ngisho mabakia mendji ya siasa. Rangu ndo mtoro wa Mohamed Bacar harimwa yezi 2008, ne yezi ya ikao Rais Ahmed Abdallah Sambi, nde yakaya harimwa yezi iyo. Upvandjia mfaraka baina ya hao wandru wakao soutenir Mohamed Bacar, nano wandru ikao wakao soutenir na ngwa soutenir leo Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Yaani, ze groupe izo zo mbili zo uremana harimwa lesiwa la Ndzuwani. Apvo kweli suala djo kandza niluzise mwananyasi Mohamed Farid Bashahid. Ndo ukaya, harimwa video raziparisa rangu hale wa ima kadjaparo ta harimwa seli. Suala rikaulinda wakati lidjoka, lidjo pvidhia, ngerdjo rimuziselo. Harimwa video raziparisa, makati yanu Mohamed Farid Bashahid, haka harimwa lesiwa la Maore ngamfikiri. Makati yao haka u défendre ye personne ya Mohamed Bacar yatsi tabishiwa haswa ta ngamfikiri, ndapvo yawaswili harimwa lesiwa la Ndzuwani baada yatawa harimwa yezi ya Ndzuwani. Haka uhafadhi ukaya woyi mwana Mkomori. Yo nde namna yaka udjidéfendre, ukaya kadjaka d'accord, ne namna traitement yafanyiliwa Mohamed Bacar, e makati yao, ngudjoleleza zo pvanu. Ima, e makati yao, owandru ikao waka harimwa yezi ya Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, nana leo ngapvo wandru ikao wahumreprocher ukaya, wewe, we usoutenir e politique, we usoutenir ye personnalité ya Mohamed Bacar. Yaani, wandru wasoutenir o Sambi, wahamba uka Mohamed Farid Bashahid, wewe Bacariste. Wa ima ridjali yono, rangu maha mendji, pvatsi juzi, sha rangu hale, ye ufanya discours, ye hwandziha, udéfendre Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, o udhulma, o udhulumifu ikao nguhundro. Halafu leo, o ima Bacariste ikao waka udjiwaniye, waka udéfendre Mohamed Bacar, ema Bacariste wao, wamka usha leo, wamwambia ka rikurambuwa uka wewe Sambiste. Yallah, rikahandza wananyasi watukufu, rihondrana le suala ilo, e mwananyasi Mohamed Farid Bashahid, ngarandzao uridjibu pvanu, katsutsaha unyanyare, nge mdo udjibu wa Komori, mwananyasi Mohamed Farid Bashahid. Yewe Bacariste, hau we Sambiste? Bien. Aibo, bo Dlarifu vraiment mdru hodari hali tsikubali o journalisme wao. Ngamukubali ya, tsikubali nonono. Sha, ile suala linu, ni suala ikao ngapvo tarehi, ikao nge obligé nandise holidjibu. Tafadhali. Ndo ukaya tsika Paris, tsisomesa de 1989 hata 2008. 2008, tsi affecté wa Maore. Basi 2008 udja 2011. Ibalbala indjia. Ibalbala, ntsina uka ntsinifanye détail, ibalbala indjia ukaya Ahmed Abdallah Sambi, ngwandzo hari yapvo he wa Mwali ye turu yahao. Basi mimi, ngamhambio ze kweli Mohamed Bakari, wala ntsina unanyanyara, wala ntsina uhambia ndrabo. No wandru wa Sambi walo Maore ngwanishiliyao. Hau walo mahala pia. Wandru wa Mohamed Bakari ngwanishiliyao. Wandru wa Mwali ngwanishiliyao. Tsihimi, tsiwana ne affaire ya ukaya Sambi, eka kweli ngwandzo arenge turu ya wa Mwali, non. Tsipviri à la télévision. Ndami ne directeur wa Mayotte Première, Ali Said, ikawa kadzake candidat. Na Tumbudani, journaliste mhuu wa Mayotte Première. Tsi interrogewa, tsifanya débat à la télévision, ndami na wandru wa Sambi, tsionesa ka non, absolument pas, naridunge e sharia shandzihwa inde turu ya wa Mwali. Basi ngamhambio, wakati uwo, wandru wakahandza Sambi, tsina baka Sambi, ndo wandru wakahandza Sambi. Basi waibala zono nde wakandza waniwe Maore. Mnyezi Mungu apvo mndru paro Victor, kange kungu ngena duka. Hanambia tawa haraka ba tsao ngwadjao. Victor nge yapvo ngodjo zitula ushahidi. Tsirambio tsitawa. Tsikazanulwa ya hizo na kahamba ukaya. Ngamhambia ze kweli. Montsi. Tsitawa. Yo haki nde nakahiwanilia. Nde sharia sha Komori, shahamba kaye turu ngandzo ende Mwali. Tsidja, mimi, Mohamed Bakari hatolwa mdji. Mohamed Bakari hadiwazilwa. Ko yaka humvumbua. Kapvatsi kamba we indopvi, wandru wamdiwaza. Wandru wa Bakari ngwao yapvo ngwadjo djo hamba. Rangu Maore, Ndzuwani, Ngazidja, Mfarantsa. Tsiheya la télévision Mayotte. Tsihimi tsiwana. Mwana Mkomori kana udjuwa udeportewa. Tsi haki. Mwana Mkomori nge bidiyo yaredjeziwa harumwa entsi yahe. Eka Mfarantsa nde zifanya, nariwane ne Mfarantsa Mohamed Bakari yaredjeyi. Eka sirikali yakaya, yapvo yahadja na imredjeze. Bokele, Bolero haheya harumwa zantene. Hahimi Bolero, hamba ngaridjo mbeha Mohamed Bakari, ngudjo hudja, kadja paro mbeha. Sha mi ngamdjuo pvwatsumbeha, imana hindri yatsumbeha. Imana yatsumbeha. Azali Assoumani, hapara Mohamed Bakari, je le dis, wadjo uzamba. Hampara Mohamed Bakari, ka ngamwandzo nirenge ze élection, ntswandza ze voti zende Ndzuwani. Ngamwandzo pvo nahisa ni continuer. Mohamed Bakari hamba lawa yapvo. Hamwambia Azali lawa yapvo. Ye turu ye wa Ndzuwani ngodjo unikiwa. Tsika uwanilia sharia. Tsidungilwa. Tsideziwa. Ngamwanilio sharia. Leo inu, Sambi nge prison. Maha mezi minane ya kamili pviri. Isho sharia. Ngamshiwanilio. Mimi mwana wa uwanilia ye sharia sha kintsi. Ngamhudjibu suala yaho. Na wande, na watsinde, je n'ai que foutre, ngamwambioni. Ngamwanilio Komori, ngamwanilio sharia sha Komori. Mi tsi Sambi, ngamhudjibu, mi tsi Bakari, ngamhudjibu. Yapvo. Yapvo ndo ukaya hindri. Mimi handani mba ndrongo ndzima, ntsi harumwa parti tsoka yontsi. Ntsina parti politique tsoka yontsi. Sha ngami pvanu ngamwanilio sharia. Tsiwanilia sharia, ngamwanilio sharia, andjo wanilia sharia. Haina mndru. Tsina usubuti leo yinu. Ndjeni wone wandru wasubuti wandzi harumwa préambule yahe sharia sha Komori, shasifanyiwa ni Azali. Yandziha ukaya, le peuple comorien affirme solennellement sa volonté de cultiver une identité nationale basée sur un seul peuple, une seule religion, islam sunnite. Tsina uparo kubali ndrongo hama nizo. Mimi laïque. Wo racisme. C'est du racisme. Ewo, e bwana Mkomori ulo shia. Wo tsi Mkomori. Ani ndrongo hama ndizo, ngarandzao maudu rifanye sharia shidjoka urendesa. Sisi wandru wakantsi rido tsafulana, rido tsambaza, we dini fulani, we djau, iyo, hena mndru dini ngiyo rohoni hahe, ndasi na Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu ndo udjuo. Sha sharia sha ntsi handzo ilele ntsi, ngandzao sontsi pia, re Mkomori ulo Isilamu, re utso Isilamu, re Mkomori ulo athée, re utso athée, sontsi pia wake sharia shidjo baliwa na Komori pvadzima. Ani en clair, hautsanganya izo pia, mimi ngamwanili sharia, eka wa Bakari ngwandeyao, na wande, eka wa Sambi ngwandeyao, na wande, sha mimi, haina ndrongo za sharia andjo hima ndziwaniliye. Voilà, mon frère. Bon. Harumwa djumwa ntsale komwa, marahaba mendji mwananyasi Professeur Mohamed Bashali, enamna wadjibu kiwadhwi yahe le suala ilo hukaya, makati mendji ni wakati na ulalika, tsikando parisa wandru wenambia ukaya, pvala ula Bakaristi, pvala ula Sambisti, pvala ula, sha tsika ulinda o wakati ze ndrongo za hadja pvapvo, niziuzise, haukaya e hakika kweli, ngariwonao ukaya, we mongoni mwa wana wa Komori ikao ngasi wendji, ikao ngarimeteo en avant, ukaya Ahmed Abdallah Sambi ngudhulumishiho, apvo ngwenga wandru wendji pvoko heni wakati ye komba inu, mndru ye afficheo, mndru ngutsuambilo ukaya, suwa pvala ye Juwa, suwa pvala ye Sambisti, mndru katsuoneho ukaya, ye udjo wania mwanadamu ngudhulumishiho, reka mndru katsi ndzima harimwa, suwa ukaya, ye mwanadamu waye, e mwandza au ye parti yahahe sha, nguwaniyo e haki opvahanu iliyo. Opvande uwo ngamfikiri, karina ushinda risamize mndru tsuhandza yaelewe, yaelewe. Sha le djawabu ikao hende na uritowa yapvo. Ibidi ye mabakaristi wadjuwe ukaya we tsi Sambisti, ibidi ye masambisti wadjuwe ukaya we tsi Bakaristi, ibidi wadjuwe ukaya we légalisti. Yaani, omuhimu ndo stehi e sharia opvahanu shiliyo. Hapvanu wangalizi watukufu rika u réserve le meilleur pour la fin. Yo nde mana ikao rihantsi le suala linu ho mwisoni, ridje rimunyise e mwananyasi Professeur Bashahid. Pvanu ndo ndo na ukaza kifu ompango hatru ikao riprévu udje kilera sha kamili. Risarendjeza dakika ndraru takriban. Ngaridjo humredjeza e mwananyasi Mohamed, Professeur Mohamed Farid Bashahid. Yende na humnikani kalima harimwa ze mada razipvira pvanu, eka ngapvo kalima ralidiwaza, eka ngapvo suala ratsumuzisa, eka ngapvo djawabu yatsaho yalendjeze. Tafadhali, mwananyasi Bashahid. Merci beaucoup, Mhadi Larif. Ndo ukaya no, ndo ukaya affaire ya mwe système mbapvi harimwa affaire ya Sambi inu. Ikao ngarendo harimwa phase numéro 2. Izo ndizo ndjo hamba. Rifanya phase numéro 1. Mbakili yahangu ngarendo harimwa phase numéro 2. E phase numéro 2 ndayi. Ngarandzao en concertation ndasi ne ze parti pia. Rifanye ye journée citoyenne de Ahmed Abdallah Mohamed Sambi Montsi. Ritsishagaye izo Azali yafanya. Ngamparo leo inu nipare ukaya maavoka wahe ntsi yahatru waone ukaya leo inu Azali Assoumani hatsamfwada ye rôle yahe avocat. Na Azali ndo usubuti yaziye Maître Mahamudu yatsende yaona. Yapvo ngamtsaho maavoka leo ngamwaparo, je fais un appel à tous les avocats. Na mdjiréunisse, mwambe ukaya ye hazi yahanyu Azali Assoumani haitsafwada. Ika ngawe avocat, kutsusubuti wenda uziro tsi ndonga liye client waho, yapvo e barreau ya Komoro, na mkeradhi, mdjuhe, hanyu ntsi pia, msaidiye Maître Mahamudu mke pvadzima, mwambe ukaya katsudjo tribunal tsena. Ngamparoni maavoka. Yo ndiyo yakandzana ndo mwisizoni pvanu na iyeha. Je fais appel à tous les avocats. Mpulwa sheo. Mrado tsi hindru. Ye hazi hanyu imenyewa. E hazi hanyu izilwa. Yo kirindahu. Eka avocat katswenda ona ye dhwamana wa client wahe. Yapvo ika ulazimu ma avocat nyontsi pia, je vous appelle. Mréunisse, mtsende tribunal iho tsena. Mwambe ka non, zinu kazirendwa. Zinu kazirendwa. Azali Assoumani. Ngamumtsahoni radhi ma avocat. Ne msomo mwasoma. Msomo, msomo. Yo kekiri. Yo ndiyo mimi leo naka uréservé. Na sisi na umwambia Azali ukaya ngaridjo henda harumwa phase 2. Ngamdjo henda harumwa phase 3. Ikao yo ngedjo udja rimwambieni ngaridjo henda harumwa conférence internationale. Sha iyo raha ntsu yeleza. Sha izo ngaridjo hudja. Djakana ndrongo zindji sha ndo hamba mbapvi iyo. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mashabiki, hapvanu ndo rino kaza kifu ompango wahatru, rimwambiani ukaya rika ndasi na mwananyasi Professeur Mohamed Bashahid, na ngule iho la wenyu. Rika na mada zindji ikao nenda mzionesa pvanu, ripvirilia harimwa ye situation ya ODICOR, ripvirilia harimwa omremwa zifungo wa mapesa mendji wa ministre des Sports, Djaffar Salim, rionesa eka nge bidi ya bakisha shama she dhwamana zinu au nge bidi ya rohe, ngamdjo dunga ompango mdjuwe enamna rahamba, ridja réservé e partie ya mwiso ya mpango wahatru, nane maha mitsanu ya Maulana Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, nane mobilisation ikao ipviri mfumbili na kanyo, rika ndasi ne mwananyasi Mohamed Farid Bashahid, ikao mwengoni mwa wandru wa initié ye idée inu, ikao mwengoni mwa wandru waishangiria, ya hundrana ne succès, ikao ndo ya hundrana ne. Apvo ngwe, mwishiya e madjawabu malahafu ya hawo, ngarimshukuriya nyi ikao mdungu ye chaîne Opinion Libre Comores rangu ndo harumwa ye Facebook, na mwambieni ukaya ngadjo sa mpango harumwa ye YouTube tsi hali yapvo, inshallah. Na shukuriya nyi ikao mwende na commenter, mwende na kupartager, na mwende na abonner harumwa ye chaîne yahatru. Ngarengo ye fursa inu, ngarengo ye fursa inu, rishukuriye ye ma abonnés wahe YouTube ikao iyo tsi nyangu, mndru shinda ya hundrana ma abonnés harumwa ye YouTube. Ye chaîne yahatru Opinion Libre Comores ihisa iwaswili wanadamu zihwi zili wa abonnés rangu ngasina mfumo pvanu harimwa YouTube yahatru, apvo ngwe ngashukuriyao, haukaya e Facebook nganyi plus de 8000 mwahisa mlio ma abonnés, haukaya YouTube yo ndzio, mndru shinda parisa ma abonnés, apvo ngwe ngashukuriyao mba Mwenyezi Mungu, risane rikena mipango ikao ngadjo humdjibizani, na mwambiani ukaya, insha Allahu, ngadjo sana riredjei ye nafasi ikao rikanayo ya udja pvanu, na ngadjo sana, insha Allahu, na rikana mipango mindji. Na mwambiani ukaya, maudu, zelera rakanazo leo, saa 1 za masihu za Ulaya. Saa 1 za masihu za Ulaya, za maudu. Ngadjo kana sina mwananyasi ikao we spécialiste wa ndrongo za luha, yaani sociolinguistique, nani mwananyasi Elias Ezeldine, ikao ngudjo hudja yaonese e système éducatif comorien isomeswa uhe luha ya Shifarantsa, yaani le système éducatif en langue française aux Comores. Ngudjo onesa échec ou succès. Ngudjo onesa za bari ndeni e système éducatif ya Komori. Nge bidiyo wandru wende ufikiri namna ya kutsaha wandru wayi réformer. Mwananyasi professeur ndrongo ya zidjuwao, abise ngudjo dunga ompango uwo ha undro, ili yashinde yadje usiku djo mlalika harumwa e domaine yo, yadje yanike ila expérience upande wa mwana yalo nayo harumwa ye enseignement harumwa entsi ya Farantsa. Na mwambiani ukaya maudu wadjau, e Collectif de Paris, hama kawaida, rangu maha 4 ya kamili, watsu paro pvuza dimanche enga ndzima Place de la République, baada wakati yahe Covid-19, wakafanya ze mipango harumwa ze mimbari mbali na mbali, maudu ngwa paraoni, rangu ndapvo saa 8:30, yapvo Place de la République, rangu ndapvo saa 8:30, na mwende ha windji harumwa ye maandamano yaliyo maudu Place de la République, mwende mwaishiye izo ikao ye Collectif ya Paris, ikao kwadjaziya na kwanauziya, tsi mpaka ngozi bi haroha, ngwadjo henda na hu ufanya e manif yahao. Wadjau, ha utimizi ngarimshukuriyao encore une fois, mwananyasi Bashahid, ikao haina wakati rampara ye udjibu ye mahutadji yahatru. Eka kamdjaka humwona pvanu, harumwa ze ntsu zinu, c'est parce que kamdjaka humpara, au kazi nafasi zatru ya kazi ruhusu, sha e mwengoni mwa wandru ikao eka riwapara udjibu ye mahutadji yahatru. Ngudjo bakisha harumwa ze mimbari, e mwananyasi Professeur Bashahid, nasi na hwenda ukaza kifu mpango wahatru, usiku wa saa tsena, insha Allahu. Marahaba mendji. Shukran. Marahaba mendji, asante. Marahaba mendji. Shukran. Asante.